Mereka suka kalau kamu pula menjadi kafir sebagaimana mereka telah menjadi kafir. Maka dengan yang demikian, menjadilah kamu sama seperti mereka. Oleh itu, janganlah kamu mengambil seorang pun di antara mereka menjadi teman rapatmu, sehingga mereka berhijrah pada jalan Allah untuk menegakkan Islam. Kemudian kalau mereka sengaja berpaling ingkar, maka tawanlah mereka dan bunuhlah mereka di mana sahaja kamu menemuinya. Dan jangan sekali-kali kamu mengambil seorang pun di antara mereka menjadi teman rapat atau penolong, kecuali orang-orang yang pergi meminta perlindungan kepada suatu kaum yang ada ikatan perjanjian setia antara kamu dengan mereka, atau orang-orang yang datang kepada kamu sedang hati mereka merasa berat hendak memerangi kamu atau memerangi kaumnya. Dan jika Allah menghendaki, nescaya ia menjadikan mereka berkuasa melawan kamu. Kemudian tentulah mereka memerangi kamu. Dalam pada itu, jika mereka membiarkan kamu dengan tidak mengancam atau mengganggu, serta mereka tidak memerangi kamu dan mereka menawarkan perdamaian kepada kamu, maka Allah tidak menjadikan bagi kamu sesuatu jalan yang membolehkan kamu memerangi atau menawan mereka. Kamu juga akan dapati golongan-golongan yang lain yang pura-pura Islam supaya mereka beroleh aman dari pihak kamu, dan sebaliknya mereka melahirkan kekufurannya supaya mereka beroleh aman dari pihak kaumnya yang masih kafir. Tiap-tiap kali mereka diajak kepada fitnah pencerobohan, mereka segera terjerumus ke dalamnya. Oleh itu, jika mereka tidak membiarkan kamu dan terus mengganggu atau berpihak kepada musuh dan tidak pula menawarkan perdamaian kepada kamu dan juga tidak menahan tangan mereka daripada memerangi kamu, maka hendaklah kamu bertindak menawan mereka dan membunuh mereka di mana sahaja kamu menemuinya. Kerana mereka lah orang-orang yang kami jadikan bagi kamu alasan yang terang nyata untuk bertindak terhadapnya. Dan tidak harus sama sekali bagi seseorang mukmin membunuh seorang mukmin yang lain, kecuali dengan tidak sengaja. Dan sesiapa yang membunuh seorang mukmin dengan tidak sengaja, maka wajiblah ia membayar kafarah dengan memerdekakan seorang hamba yang beriman serta membayar diah, denda ganti nyawa, yang diserahkan kepada ahlinya, iaitu keluarga si mati, kecuali jika mereka sedekahkan, memaafkannya. Tetapi jika ia yang terbunuh dengan tidak sengaja dari kaum kafir yang memusuhi kamu, sedang ia sendiri beriman, maka wajiblah si pembunuh membayar kafarah sahaja dengan memerdekakan seorang hamba yang beriman. Dan jika ia, orang yang terbunuh dengan tidak sengaja itu, dari kaum kafir yang ada ikatan perjanjian setia di antara kamu dengan mereka, maka wajiblah membayar diah, denda ganti nyawa kepada keluarganya, serta memerdekakan seorang hamba yang beriman. Dalam pada itu, sesiapa yang tidak dapat mencari hamba yang akan dimerdekakannya, maka hendaklah ia berpuasa 2 bulan berturut-turut. Hukum yang tersebut datang dari Allah untuk menerima taubat, membersihkan diri kamu, dan ingatlah Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Dan sesiapa yang membunuh seorang mukmin dengan sengaja, maka balasannya ialah neraka jahanam, kekal ia di dalamnya, dan Allah murka kepadanya dan melaknatkannya serta menyediakan baginya azab siksa yang besar. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu pergi berperang pada jalan Allah untuk membela Islam, maka hendaklah kamu menyelidik apa jua perkara dengan sebaik-baiknya, dan janganlah kamu terburu-buru mengatakan kepada orang
yang menunjukkan kepada kamu sikap damai dengan memberi salam atau mengucap dua kalimah syahadat, engkau bukan orang yang beriman, lalu kamu membunuhnya dengan tujuan hendak mendapat harta bendanya yang merupakan harta benda kehidupan dunia yang tidak kekal. Janganlah kamu gelap mata kepada daki dunia itu, kerana di sisi Allah ada disediakan limpah kurnia yang banyak. Demikianlah juga keadaan kamu dahulu dapat diketahui oleh orang lain akan keislaman kamu dengan memberi salam atau mengucap kalimah syahadat. Lalu Allah mengurniakan nikmatnya kepada kamu. Oleh itu, selidikilah apa-apa jua lebih dahulu, dan janganlah bertindak dengan terburu-buru. Sesungguhnya Allah sentiasa memerhati dengan mendalam akan segala yang kamu lakukan. Tidaklah sama keadaan orang-orang yang duduk tidak turut berperang dari kalangan orang-orang yang beriman, selain daripada orang-orang yang ada keuzuran, dengan orang-orang yang berjihad, berjuang pada jalan Allah untuk membela Islam dengan harta dan jiwanya. Allah melebihkan orang-orang yang berjuang dengan harta benda dan jiwa mereka atas orang-orang yang tinggal duduk tidak turut berperang kerana uzur, dengan kelebihan 1 darjat, dan tiap-tiap satu dari dua golongan itu Allah menjanjikan dengan balasan yang baik, iaitu syurga. Dan Allah melebihkan orang-orang yang berjuang atas orang-orang yang tinggal duduk tidak turut berperang dan tidak ada sesuatu uzur, dengan pahala yang amat besar, iaitu beberapa darjat kelebihan daripadanya, dan keampunan serta rahmat belas kasihan. Dan ingatlah, adalah Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Sesungguhnya orang-orang yang diambil nyawanya oleh malaikat semasa mereka sedang menganiaya diri sendiri kerana enggan berhijrah untuk membela Islam dan rela ditindas oleh kaum kafir musyrik, mereka ditanya oleh malaikat dengan berkata, apakah yang kamu telah lakukan mengenai agama kamu? Mereka menjawab, kami dahulu adalah orang-orang yang tertindas di bumi. Malaikat bertanya lagi, tidakkah bumi Allah itu luas yang membolehkan kamu berhijrah dengan bebas padanya? Maka orang-orang yang sedemikian itu keadaannya, tempat akhir mereka ialah neraka Jahanam, dan neraka Jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Kecuali orang-orang yang lemah lagi uzur dari kaum lelaki dan perempuan serta kanak-kanak yang tidak berdaya upaya mencari helah untuk melepaskan diri dan tidak pula mengetahui sesuatu jalan untuk berhijrah. Maka mereka yang demikian sifatnya, mudah-mudahan Allah maafkan mereka. Dan ingatlah, Allah Maha Pemaaf lagi Maha Pengampun. Dan sesiapa yang berhijrah pada jalan Allah untuk membela dan menegakkan Islam, nescaya ia akan dapati di muka bumi ini tempat berhijrah yang banyak dan rezeki yang makmur. Dan sesiapa yang keluar dari rumahnya dengan tujuan berhijrah kepada Allah dan Rasul-Nya, kemudian ia mati dalam perjalanan, maka sesungguhnya telah tetap pahala hijrahnya di sisi Allah. Dan ingatlah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Dan apabila kamu musafir di muka bumi, maka kamu tidaklah berdosa mengqasarkan, memendekkan sembahyang jika kamu takut diserang oleh orang-orang kafir. Sesungguhnya orang-orang kafir itu adalah musuh yang amat nyata bagi kamu. Dan apabila engkau, wahai Muhammad, berada dalam kalangan mereka semasa berperang, lalu engkau mendirikan sembahyang dengan menjadi imam mereka,
maka hendaklah sepuat dari mereka berdiri mengerjakan sembahyang bersama-samamu, dan hendaklah mereka menyandang senjata masing-masing. Kemudian apabila mereka telah sujud, maka hendaklah mereka berundur ke belakang untuk menjaga serbuan musuh, dan hendaklah datang pula puak yang lain yang kedua yang belum sembahyang kerana menjaga serbuan musuh, maka hendaklah mereka bersembahyang berjemaah bersama-samamu, dan hendaklah mereka mengambil langkah berjaga-jaga serta menyandang senjata masing-masing. Orang-orang kafir memang suka kalau kamu cuai lalai akan senjata dan harta benda kamu, supaya dengan jalan itu mereka dapat menyerbu kamu beramai-ramai dengan serentak. Dan tidaklah kamu berdosa meletakkan senjata masing-masing jika kamu dihalangi sesuatu yang menyusahkan disebabkan hujan atau kamu sakit, dan hendaklah kamu mengambil langkah berjaga-jaga. Sesungguhnya Allah telah menyediakan bagi orang-orang kafir itu azab seksa yang amat menghina. Kemudian apabila kamu telah selesai mengerjakan sembahyang, maka hendaklah kamu menyebut dan mengingati Allah semasa kamu berdiri atau duduk, dan semasa kamu berbaring. Kemudian apabila kamu telah merasa tenteram, berada dalam keadaan aman, maka dirikanlah sembahyang itu dengan sempurna sebagaimana biasa. Sesungguhnya sembahyang itu adalah satu ketetapan yang diwajibkan atas orang-orang yang beriman, yang tertentu waktunya. Dan janganlah kamu lemah, hilang semangat dalam memburu musuh yang menceroboh itu, kerana kalau kamu menderita sakit, luka atau mati, maka sesungguhnya mereka pun menderita sakitnya seperti penderitaan kamu, sedang kamu mengharapkan dari Allah apa yang mereka tidak harapkan, iaitu balasan yang baik pada hari akhirat kelak. Dan ingatlah, Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Sesungguhnya kami menurunkan kepadamu, wahai Muhammad, kitab Al-Quran dengan membawa kebenaran, supaya engkau menghukum di antara manusia menurut apa yang Allah telah tunjukkan kepadamu melalui wahyunya. Dan janganlah engkau menjadi pembela bagi orang-orang yang khianat. Dan hendaklah engkau memohon ampun kepada Allah, kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Dan janganlah engkau berbahas untuk membela orang-orang yang mengkhianati diri mereka sendiri. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang selalu melakukan khianat lagi sentiasa berdosa. Mereka menyembunyikan kejahatan mereka daripada manusia. Dalam pada itu mereka tidak menyembunyikan kejahatan mereka daripada Allah. Padahal Allah ada bersama-sama mereka ketika mereka merancangkan pada malam hari kata-kata yang tidak diredai oleh Allah. Dan ingatlah, Allah sentiasa meliputi pengetahuannya akan apa yang mereka lakukan. Sedarlah, kamu ini adalah orang-orang yang telah menyimpang dari kebenaran. Kamu telah berhujah membela mereka yang bersalah dalam kehidupan dunia ini. Maka siapakah yang akan berhujah kepada Allah untuk membela mereka itu pada hari kiamat kelak? Atau siapakah yang akan menjadi pelindung mereka dari azab seksa yang disediakan oleh Allah? Dan sesiapa yang melakukan kejahatan atau menganiaya dirinya sendiri dengan melakukan maksiat, kemudian ia memohon ampun kepada Allah, nescaya ia akan mendapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Dan sesiapa yang mengerjakan sesuatu dosa, maka sesungguhnya ia hanya mengerjakannya untuk menjadi bala bencana yang menimpa dirinya sendiri. Dan ingatlah,
Allah Maha Mengetahui lagi Maha Bijaksana. Dan sesiapa yang melakukan suatu kesalahan atau suatu dosa, kemudian ia menuduhnya kepada orang yang tidak bersalah, maka sesungguhnya ia telah memikul kesalahan berbuat dusta dan melakukan dosa yang amat nyata. Dan kalaulah tidak kerana limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepadamu, wahai Muhammad, nescaya berhasillah cita-cita segolongan dari mereka yang bertujuan hendak menyesatkanmu. Padahal mereka tidak akan menyesatkan melainkan dirinya sendiri. Dan juga mereka tidak akan dapat mendatangkan mudarat kepadamu sedikit pun. Dan selain itu, Allah telah menurunkan kepadamu kitab Al-Quran serta hikmah, pengetahuan yang mendalam, dan telah mengajarkanmu apa yang engkau tidak mengetahuinya, dan adalah kurnia Allah yang dilimpahkannya kepadamu amatlah besar. Tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisik-bisikan mereka, kecuali bisik-bisikan orang yang menyuruh bersedekah atau berbuat kebaikan atau mendamaikan di antara manusia. Dan sesiapa yang berbuat demikian dengan maksud mencari keredaan Allah, tentulah kami akan memberi kepadanya pahala yang amat besar. Dan sesiapa yang menentang ajaran Rasulullah sesudah terang nyata kepadanya kebenaran petunjuk yang dibawanya, dan ia pula mengikut jalan yang lain dari jalan orang-orang yang beriman, kami akan memberikannya kuasa untuk melakukan kesesatan yang dipilihnya. Dan pada hari akhirat kelak, kami akan memasukkannya ke dalam neraka Jahannam, dan neraka Jahannam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa orang yang mempersekutukannya dengan sesuatu apa jua, dan akan mengampunkan yang lain daripada kesalahan syirik itu bagi sesiapa yang dikhendakinya menurut peraturan hukum-hukumnya. Dan sesiapa yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu apa jua, maka sesungguhnya ia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Apa yang mereka sembah yang lain dari Allah itu hanyalah berhala-berhala, makhluk-makhluk yang lemah, dan mereka dengan yang demikian tidak menyembah melainkan syaitan yang derhaka, yang telah dilaknat oleh Allah, dan yang telah mengatakan, demi sesungguhnya aku akan mengambil dari kalangan hamba-hambamu bahagian yang tertentu untuk menjadi pengikutku, dan demi sesungguhnya aku akan menyesatkan mereka dari kebenaran, dan demi sesungguhnya aku akan memperdayakan mereka dengan angan-angan kosong, dan demi sesungguhnya aku akan menyuruh mereka mencacatkan binatang-binatang ternak, lalu mereka membelah telinga binatang-binatang itu, dan aku akan menyuruh mereka mengubah ciptaan Allah. Dan ingatlah, sesiapa yang mengambil syaitan menjadi pemimpin yang ditaati selain dari Allah, maka sesungguhnya rugilah ia dengan kerugian yang terang nyata. Syaitan sentiasa menjanjikan mereka dengan janji-janji indah, serta memperdayakan mereka dengan angan-angan kosong. Dan apa yang dijanjikan oleh syaitan itu tidak lain hanyalah tipu daya semata-mata. Mereka itu tempat akhirnya ialah neraka Jahannam, dan mereka pula tidak akan dapat melarikan diri daripadanya. Dan orang-orang yang beriman serta beramal soleh, kami akan masukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya, sebagai janji Allah yang benar. Dan siapakah yang lebih benar perkataannya daripada Allah? Balasan yang baik yang dijanjikan oleh Allah itu tidak akan didapati hanya dengan angan-angan kamu semata-mata, dan tidak pula dengan angan-angan ahli kitab Yahudi dan Nasrani. Sesiapa yang melakukan kejahatan, ia akan dibalas dengan kejahatan itu,
dan ia pula tidak akan mendapat selain dari Allah seorang pun yang akan melindunginya, dan tidak ada juga yang dapat menolongnya. Dan sesiapa yang mengerjakan amal soleh dari lelaki atau perempuan sedang ia beriman, maka mereka itu akan masuk syurga, dan mereka pula tidak akan dianiaya atau dikurangkan balasannya sedikit pun. Dan tidak ada yang lebih baik agamanya daripada orang yang menyerahkan dirinya kepada Allah dengan ikhlas, sedang ia berusaha mengerjakan kebaikan, dan ia pula mengikut agama Nabi Ibrahim yang lurus, yang tetap di atas dasar tauhid. Dan kerana itulah Allah menjadikan Nabi Ibrahim kesayangannya. Dan bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan yang ada di bumi, dan Allah sentiasa meliputi pengetahuannya dan kekuasaannya akan tiap-tiap sesuatu. Dan mereka meminta fatwa kepadamu, wahai Muhammad, mengenai hak dan kewajipan kaum perempuan. Katakanlah olehmu, Allah akan memberi keterangan fatwa kepada kamu mengenai mereka, dan juga ada difatwakan dalam apa yang selalu dibacakan kepadamu dalam kitab Al-Quran. Ini mengenai perempuan-perempuan yatim, yang kamu tidak memberi kepadanya apa yang telah ditetapkan menjadi hak mereka, dan yang kamu suka berkahwin dengan mereka, dan juga mengenai anak-anak yang lemah, yang masih kecil lagi. Dan kamu juga diwajibkan supaya menguruskan hak dan keperluan anak-anak yatim dengan adil. Dan ingatlah apa jua kebaikan yang kamu lakukan kepada mereka, maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahuinya. Dan jika seorang perempuan bimbang akan timbul dari suaminya nusyus, kebencian, atau tidak melayaninya, maka tiadalah salah bagi mereka suami isteri membuat perdamaian di antara mereka berdua secara yang sebaik-baiknya, kerana perdamaian itu lebih baik bagi mereka daripada bercerai-berai. Sedang sifat bakhil, kedekut, tidak suka memberi atau bertolak ansur itu memang tabiat semula jadi yang ada pada manusia. Dan jika kamu berlaku baik dalam pergaulan dan mencegah diri daripada melakukan kezaliman, maka sesungguhnya Allah Maha mendalam pengetahuannya akan apa yang kamu lakukan. Dan kamu tidak akan dapat berlaku adil di antara isteri-isteri kamu, sekalipun kamu bersungguh-sungguh hendak melakukannya. Oleh itu, janganlah kamu cenderung dengan melampau berat sebelah kepada isteri yang kamu sayangi, sehingga kamu biarkan isteri yang lain seperti benda yang tergantung di awan-awan. Dan jika kamu memperbaiki keadaan yang pincang itu dan memelihara diri daripada perbuatan yang zalim, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Dan jika keduanya bercerai, maka Allah akan cukupkan keperluan masing-masing dari limpah kurnianya. Dan ingatlah Allah Maha luas limpah kurnianya, lagi Maha bijaksana. Dan bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Dan demi sesungguhnya kami telah perintahkan orang-orang yang diberi kitab dahulu daripada kamu, dan juga perintahkan kamu, iaitu hendaklah bertakwa kepada Allah. Dan jika kamu kufur ingkar, maka ketahuilah sesungguhnya Allah jualah yang memiliki segala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Dan ingatlah adalah Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji. Dan bagi Allah jualah apa yang ada di langit dan yang ada di bumi, dan cukuplah Allah sebagai pengawal yang mentadbirkan dan menguasai segala-galanya.